i di haroro ni Tuhanku songon na nidokna i. Sai mardongan olopolop huriam managam Ho, Maranata, ro o Tuhan, amen, sai tibu ma ro. Las ni roha ndang hapalang do manggohi rohangki, dung binege soarana di na ro Tuhanta i. Sai mardongan olopolop huriam managam Ho, Maranata, ro o Tuhan, amen, sai tibu ma ro. Saonnari sahat ma hita tu acara na paduahon, mandok hata hahuasi sian paidua ni suhut. Ma di hamuna si raja ni hulahulanami, hulahula naposo sahat tu hulahula na matua. Rajanami, ndang tarbalos hami asi dohot holong ni rohamuna i di siala di panading ni hahanami on di bagasan tingki on. Sian Tuhanta ma jalo hamu balos ni marlipat ganda. Rajanami, songon i di hita angka na mardongan tubu, molo tung adong pe angka hahurangan ni hahanami on di tingki di ngoluna, sian hami paidua ni suhut, minta maaf ma tu hamu. Songon i ma hata huasi sian hami paidua ni suhut, mauliate. Talanjuthon ma acaranta manjaha riau hidup manang jujur ngolu ni dahahang on, pinasahat ma tu anak niba. Santabi godang, santabi godang ma di punguan na saur matua. Di amanta raja, inanta soripada na huparsangapi hami. Tarlumobi ma si raja ni hulahulanami, raja ni dongan tubu, raja ni dongan, raja ni boru, songon i nang raja ni aleale, ale laenami. Na mangido jo tingki hami saotik laho manjaha riwayat hidup singkat ni dahahang on. Ia amanami na hinan, na margoar Jairus Hutagalung, gelar Parhebeng Balga. Na mangalap boru ni raja i Hutabarat sian Sisunggulon Siparini. Pomparan ni amanami na hinan pitu ma, lima ma imbawa, dua ma boru. Ia anak siangkaan, i ma Albert Hutagalung manang Pak Alek, i ma Ompu Alek, i ma naung tapadaon naung marujung ngolu apala di tingki on. Ia anak si nomor dua, na margoar Tai Hutagalung, na mangalap boru ni raja i Hutabarat sian Lumban Maradang. Ia anak sipaotolu, anak ni amanami na hinan, Sintok Hutagalung na hinan, na mangalap boru ni raja i Jawa sian Tembilahan. Ia anak si nomor opat, anak ni amanami na hinan, i ma si Jansen Hutagalung, ahu sandiri ma i, na mangalap boru ni raja i Purba sian Dolok Sanggul. Ia anak sipalima, anak ni amanami na hinan, si Rain Hutagalung, na mangalap boru ni raja i Simatupang sian Sialompu. Ia boru siangkaan, boru ni amanami na hinan, na marhamulian tu anak ni amangborunami Hutabarat sian Partalitonga manang Aek Sipollas. Ia boru si nomor dua, boru amanami na hinan, na marhamulian tu anak ni amangborunami Pardede sian Kampung Melayu. Ia anak siangkaan i ma dahahang on. Naung marujung ngolu na postang di pogu ni alaman on. Tubu ma dahahang on di ari 28 bulan 2 taon 1951. Jala marhasohotan ma dahahang on tanggal 23 bulan 11 taon 1978. Jala dibasabasa Tuhanta do lima ianakhon ni dahahang on. Tolu ma i anak, dua boru. Ia anak siangkaan na margoar Lambok Hutagalung, manang goarna Bapa Anek, na mangalap boru ni raja i, Rajagukguk sian Muara. Pahompu ni dahahang on sian anak siangkaan, dua ma i anak, sada boru. Ia anak sipedua na mangalap boru ni raja i, Tampubolon sian Silimbat. Pahompu ni damang on sian anak sipedua, sada ma i boru. Ia anak sipetolu na mangalap boru ni raja i, Hutabarat sian Pearaja Tarutung. Pahompu ni dahahang on sian anak sipetolu, ndang adong dope sahat tu sadari on. Ia boru siangkaan ni dahahang on na marhamulian tu anak ni amangborunami Pasaribu sian Siborongborong. Pahompu ni dahahang on sian boru siangkaan, dua anak, sada boru. Ia boru sipedua ni dahahang on marhamulian tu anak ni amangborunami Pardede sian Hutagalung, Kampung Melayu. Pahompu ni dahahang on sian boru sipedua, dua anak, sada boru. O, dua boru, sada anak. Ulaon ni damang on uju di ngoluna. Ia dahahang on karejo ma on di pegawai kantor pusat HKBP Pearaja Tarutung sahat tu na pensiun 6 taon na lewat. Jala marujung ngolu ma damang on, damangnami on di Rumah Sakit Tarutung tanggal 11 bulan 7 taon 2022 di ari Senin manogotna. Jadi sude pungu ma pomparan ni dahahang on, anak, parumaen, boru, hela, pahompu sian anak, pahompu sian boru, pungu ma sude 20 halak. Jala marumur ma dahahang on hurang lobi 71 taon. Songon i ma jolo na boi riwayat hidup ni dahahang on na boi hupasahat hami tu amanta raja, inanta soripada. Di amanta raja, inanta soripada, molo tung adong na hurang lobi di pangalangka ni dahahang on nang di pangkataionna, hami keluarga besar pomparan ni Parhehing Balga mangido maaf. Jala molo tung adong singir manang utang ni dahahang on, rade do hami manjalo jala rade do hami manggarar. Songon i ma na boi hupasahat hami songon riwayat singkat ni dahahang on. Botima, horas, horas, horas. Hupasahat hami protokol nami. Dison di hamuna pomparan ni ompunta Soti on. Dison do hami nuaeng marnatampak anggi dolimuna pomparan ni Miralopak, Datu Nalimuton dohot Tuan Napitu. Marsiala manang marbonsir. Naung dialap Tuhanta sada ama sian tongatonganta. Di hamuna hasuhuton, sidohonon nami tu hamu na parjolo. Sai dilehon Tuhanta ma nian di bagasan sadari on ari na uli, ari na denggan. asa boi tapaborhat ni on amang tua niba on tu ari paradaanna parsatongkinan i. Songon i ma di ho inang tua. Molo hamatean maol do bahaso. Jala marragam do hamatean ni jolma, apalagi di partingkian on. Situasina pada tahun-tahun, 2 tahun yang silam, basa dope Tuhan i inang tua. Diboan ho dope tu rumah sakit, dibaen ho dope usahamu. Alai didok Tuhanta, ho marsangkap do ho, alai anggo na patulushon Ahu do, ninna Tuhan i. Jadi inang tua, tumibu tarapul roham. Jadi songon i ma di ho amang, ompung ni Menak. Mauliate dohononku. Denggan do dipaborhat ho on abangmu on. Songon dia upayam, binereng do na piga ari on. Sai pargogoi tua ma ho damang da. Sahat tu na sae angka ulaonta on. Dame ma pareahi amang. Dame na sumurung i. Masiaminamina, masitungkultungkul, songon lampak ni gaol. Songon suhat do damang da. Jadi asa mangkorasi ma hamuna haha doli nami, pomparan ni ompunta Sotihon. Suang songon i hami pomparan ni Miralopak, Datu na Limuton dohot Tuan na Pitu. Horas ma hamu saluhutna, boti ma. Emma tutu di hamuna, anggo na las dison do pasahaton nami tu hamuna. Alai anggo so i do, anggi doli, di sidung ma annon tataruhon. Asa madao parcambaran sude di hita na mardongan tubu. Songon i ma baoa nami. Gabe jala horas, songon i ma hami haha doli. Jambar musik nami. Jadi lama martaton. Jambar tu anggi doli nami, baen hamu ma musik na opat tusi. Jadi mauliate ma di hamu haha doli nami, pomparan ni ompunta Sotihon. Nunga tangkas hujalo hami be panambol dohot pamultang. Horas ma hamuna hasuhuton, horas ma hami anggi doli muna. Boti ma. Emma tutu anggi doli. Santabi godang ma di ulaonta sadari on. Di hasuhuton bolon, di haha doli nami. Pomparan ni Datu Mulia. Nang barani mandok pintor datu, Datu Sotihon. Santabi amang. Tangkas do ditorang songon angka natuatua. Dua pomparan ni si Raja Tagalung, Miralopak dohot si Raja Ina. Anak Miralopak, dua do ma tangkas sitonahon, Datu Mulia, Datu na Limuton. Di ulaon sadari on, molo tung sala pe ahu, mangido maaf. Ndang barani mandokkon saur matua. Alai ulaon arsak ni roha do on. Di parmonding i sada ama na taholongi di bagasan tingki on. Hudok di bagasan arsak, mungkin anggo pahompu ni daong on, ndang magodang dope na. Ingkon torsa tu ahu, sada pun da parjolo, molo mandok saur matua ingkon dohot ribe do, dohot sagoar. Tolu do inna goar ni sada natuatua. Goar sipaeteeton, ama ni adui, ompu adui. I do anggo na huboto. Jadi molo tung sala pe mandok, maaf parjolo. Songon hata ndang togar-togar dohonon nami tu hamu haha doli nami. Soso-soso do sian hami anggi dolimuna. Songon manasoi roham, inang boru Hutabarat, ompu au. Oma Ilambok do tangkas, ompu Alik godang ate. Unang tu donganmu jolma pasahat dirim. Holan Jahowa do na tuk mangalusi angka joujou ni hita jolma. Tangiang nami tu Amanta Martua Debata. Tangkas do inang, leleng do hita rap di Hutagalung on. Tung pe nuaeng holan au mewakili nuaeng sian hutanta. Manang piga pulu taon hamu rap hita. Tangkas do binoto sejarah. Songon dia na marmudu-mudu angka ianakhon. Sada do pangidoan nami. Pos roha inang di Tuhanta pardenggan basa. Tung pe borhat on ama na tahaholongi on. Molo pos roha hita tu Tuhanta, singkat ni angka arsak ni roha i, pasahatonna do angka silas ni roha. I ma pangidoanku di ho inang, inang boru Hutabarat, Mak Lambok, haha niba. Laos songon i do pomparanna saluhutna ate. Tung pe songon i angka anggi saluhutna, ala ni angka ulaon ma i, alai anggo tangiang nami tu Tuhanta, sai anggiat ma marbinege Amanta Martua Debata, dipasahat ma angka silas ni roha i di pudian ni ari. Singkat ni songon ganti ni lomo ni etek, molo tung pe sahe maracara, pasahat hami annon, habaen hami adong songon aha. Tung sadia pe pangurbion nami annon di haha natuatua, las ma roha ni daging, las roha ni tondi ate. Ulaonta sadari on dipasingkop Tuhan ma i, sai dibahen ma angka tiur ni ari, dipadao angka bajaba sian saluhutna. Asa horas ma hamu saluhutna, horas hami, horas hami angka anggi doli, masuk hami. I ma tutu anggi doli. Sahat ma hita muse tu acara na papituhon. Mandok hata sosososo sian boru ni si Raja Hutagalung. Sian Pabagasan, dohot sian Gonda Bitu, si Raja Hutagalung. Di so sadia pe hami son, di hamu keluarga besar Hutagalung. Masih tu jambe ma hita, uti mate. I ma tutu parlao ni lae niba on, ai tung aha do roha, alai boha baenon, i do pangalap ni Tuhan i. Sai martangiang ma hita asa jonok lae on tu lambung ni Tuhan i. Ba sai pasupasu hamu na ditinggalhonna. Sai ipansa hamu, songon i ma sian hami, boru si Raja Hutagalung. Boti ma. I ma tutu. Hita angka dongan boru, boru ibebere, angka boru na gironggoman. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di protokol, alai dilehon tingki na lehet on di hami angka boru. Di inang bao ison, ai ison hami saluhutna angka borumuna. Adong do hami turut berdukacita parmonding ni lae on. Mauliate hami nangkiningan rajin ni lae on. Ndang marumur ibana 71 taon. Lebih kurang 71 taon. Ndada basa-basa do inang bao. Marpinompar lae on. Jadi sihonon nami anggo hamatean on, ndang sude do manaon. Adong parjolo, adong parpudi. Ingkon sude do hita, ndang boi jouonta on. Jadi inang bao dison, sai marpos ni roha ma hamu tu Tuhan i. Mula ninna pasupasu tu ina na mabalu. I ma jumpamu hata i, jala pahusorhusor hamu ma i di bagasan rohamuna. Sude non i, jalo hamu ma angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni angka na marroha ni roha tu hamuna. Songon i ma jolo hata sian hami boru. Tambai. Hami ma. Manambai hata ni anggingku, paribantu nangkiningan. Nunga dison hami, rajanami, angka hulahulanami, tumbadenami, angka simatuanami. Bohinami on ma bereng hamu, angka inang, angka lae. di haroronami di bagasan tingki on. Molo hami dos do dohot hamu na luangan dohot na marsak, ala borhat sada ama sian tongatonganta. Ndang holan hamu inang bao na marsak, dohot do hami. I do umbahen na ro hami laho manungkolungkoli dohot manosoi roha dohot pingkiranmuna, asa tumibu tarapul di angka arsak na songgop tu tongatonganta. Lumobi ma na